Mugati Rebecca Nyanjama kurwa ikinyorokia ekioma kebabe nigo yanyarkaba gekonyogokera ritkulia lero igitambukiro kyo mwanasiasa ya mogulta chanwa kwa bwatukira eng'ombe ya mabere iyura chikobage kobakonya kwegendera libarabo banyene murigito podcast pokara namange Rebecca Nyanjama no yomo wabalia bagenderete gwitere chande menga sebinyoro ime uruyiga gwichinseme chiga che ekinyorogie ekioma okura chitu imeyewadi ya yetibo nigo akwerera enchera asogete na bwigo konyora obolemo bwiga idukirerete kunganya gwicha sobon okorwara kwane nanyorete nkaya nase nachiete nkanyora omwana oyo mono narwarirete ngachanga bera kabona nondikai chan magakobori chikuraga chakarangeri classmates kiaye katogo ikorora kanyora incho yamondo tugasomete nenda ninde marete agambura misinga nange ng'ombe kurengena muna bamatabaga nigo bayarire nchiragendere ko bagagukina omwana oyo yomo oyo anyoreta soboko ngobonene wetira sobokora chikonda nganonya karwarite egento twana kirebuya asengenja ayirere bake ng'ombe linda nyare gukonyera anya kugure sabuni kiara twamurendiro roche bakaikire iyo onyigwete buyango teba mbia mwana gafana tiganyasa amuseni anakobororo neri tukerigaria rero tukumira na mune amatiga ero no mogoko monene asikiria ngani go banyorire ng'ombe yiga iyo kurengana muna barabo batebirira tukanyara ko bageko mokonya Rebecca ukini umwana oyo naboigo kwenyorire bisagu biragendere ko babikomokonya so bwe ko bwensigiga eng'ombe ye nabo abamura baminto bakondikeria amabere bananyore besa nagori sabuni kera tindi kwenyara ngine no omwana nere mukineri n'omusubati mwarore marite amagoko okomugukana kwa gutari nyimbe ite igochenji gocha koba gukode na kukuoka kakingote ijanu mtu nambiya mono nandi gendera gokonya abantu bandi buna gwatukonyira ndunto terine na bakachitega cyumuiso nigento bamenye ko rasinse chiga bagendere ko bakomotogi omuske Walter Chanua asa bagendere ko bakori bari bya chinkwana necho cyabwa tukiramo nabali bakomobenga gesiasa abo nabagoterie rieta ryo mwana oyo ryo mugambi oyo no mugambi ogokora twarure na maiso abagukwana ntwana korege ntukiabo wari tokorira mangi andi gabwato moyo murabuse tabwatike mwase nkoro yaje niga gokonya bakabana basini kabachire buoye kumukwania tabwati kinyongo wasitabwati emokaso moyo niga korwa kende gionse kiria kwa bantu abanene kya kwa bakabana iga abwata mabira manene tuteto mumuromo kukumnyoka bwangu otorete rebita nabangina una aba tutomete ase baruete kurwose inki baye tugose ne mintu baye rubitara libakonya kukurama tikabagusa ase bakogusa guki omweli oyo nigo bagende ko bakomwakira ngambe yamono omuske Walter Chanua ase baganire anyara ko bagagotambe yakoboko kwana ko bakonya abange ali bagwate mechane ngabone yiga ase binyoro ime tiganya sa moseseni naira nairi ngambe yamono nandende no magoko monge Programu ya Chanua gwatendo china na beire ngiye ko garando china tari ntutwe ka konyire ng'ombe na konyite na bantu bane mbali na roche gweta ndoche programu ya inengia yango musabera nyasanya kumubiko na ndaendere gokonya abantu bandi boyo ingo reporter ile taseni kyo wanchete kya gatembe kwa sinseme chiga cha ekenyero kimanya kantabu na ekioma okura titu wadi tibeme ya bunga ya North Mogrange County ya Nyamira inchego nkoro ko Pole Cup okara